Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya udah datai anak temuai udah bemunyi tabuh iya. Anak gaga kita jauh-jauh uji ni kita kangau ke diatu. Nya anak temuai datai nusi ensera enggau jerita. Tabi bala menyadi, begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Meri selamat lemai nuju bala kitai semua. Uh, udah ngintu diri kini bala kitai baka ke lemai tu. Uh, bisi nya udah nganti meh nya. Ah, lemai tu lagi bisi anak temuai datai nunga kitai. Pia ko bala kita. Ya, bala wai nyadi baka selama lemai tu kitai deka begulai baru. Ah, mending ke tampung ensera endu rengayan bunsu ruai kitai kujung ke agi baka ke lemai tu ba tusun ke enam. Ah, nyadi pagi tadi aku bisi mega ngeluar ke ah, tampung ensera kitai ba tusun kelima. Nyadi sebedau aku tu tadi nampung ensera kitai aku deka meri jaku gerah ngenempas awak mimit au minta ampun. Au berengkah hari sehari tu dia da ensera endu rengayan bunsu ruai kitai ulih didinga pagi enggau lemai. Reti iya, dua iti tusun dalam kandang sehari. Ha, nya mah kena aku meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke udah datai, udah sangkai, udah ninga ke ensera kitai. Au. Munyi ku aku kala madah mega, mayuh agi bala kitai tadi ninga Ransing agi ati aku. Rindu agi aku nusi ensera au laban bisi orang ke ninga. Baka nya iya bala wai nyadi meri besai terima kasih ke sukung kita ngelama tu. Iya ngembi nembiak awak lalu berengkah kitai au kangau ke bala wai kitai, bala aya kitai nyin sida ini enggau aki au eh kena sigi rindu ninga ke ensera kitai Iban. Ngambi ke sama ninga. Aa nyadi pagi tadi aku ngeleka kitai Senentang pengawa sida di Bukit Tunggal, ika begau pagi hari udah bekau ke nemu anak endu bungai ke lenyau lebuh seduai ke nurun nyawa di pendai. Nyadi tuai rumah sida nyedia dikangau ke orang ti rumah Banting lalu bini iya benama Megi. Seduai iya mah ke megai ngempung Orang rumah panjai di menua Bukit Tunggal ko ensera menua Bunsu Ruai. Au. Nyadi pagi nya mega dia deh tuai rumah Banting lalu ngemai bala iya ngiga anak endu bungai nya. Nyadi bala wai nyadi anak endu bungai enggau Berinau Kerimpak Tajau kitai digaga ke nama tadi Junau ah. Ha, baru Lemai tu aku ulih ngaga ke nama nya. Lebuh runding nyudah datai. Nya meh nama iya. Junau anak Berinau kerimpak tajau. Nya ngena bendar enda pia. Au nama agi dah pagi nya ko ensera. Udah ke tembu beradu dia deh tuai rumah Banting lalu ngulu ke bala iya ke betubuh tadi. Enam iku meh sida tadi. Napat ke menua Kerangan Tampun iya nya menua asal penatai endu bungai. Laban kena segi orang ke tau ajih meh nya enda segi berantu enda lama. Lama agi kitai ke ninga ensera tu au. Tang kesap mata. Peda te udah rembus sida. Ba tengah laman orang di Kerangan Tampun menua anak mensia au ke betuai ke ke tuai rumah Gerinang. Lebuh sida ke datai di tengah laman dia deh tuai rumah Banting lalu nyapa nanya ke penyadi rumah. Oh bisi orang nguan rumah panjai tu tau ditiki tau alai datai. Nyadi aku tu ngulu penatai bala kami deka ngiga anak mit pia ku iya. Nyadi gaya hari orang di menua Kenangan Tampun sumba silau salah kelala nyau lemai enti baka jam kitai ke diatu au. Kira pukul lima setengah, pukul enam bekenya mah tang kelia dini nya bisi jam. Tang ngambi kitai tadi nyemetak agi nemu ni maya hari gaya hari maya nya. Bisi tuai rumah Gerinang maya nya benung duduk iya bekindu. Duduk dugau-dugau di puak ruai. Lalu angkat iya berumban. Lalu mansang iya pansut ke tanju. Datai di pugu tanju iya lalu au nyaut tanya orang nya tadi. Apu, au lalu nah unggal lalu. Niki mah niki. Nadai penti pemali rumah panjai kami tu. Niki niki. Baik bala nuan pia ku iya. Au lalu niki meh sida tadi. Udah nya tadi lalu dilalu ke rumah Gerinang duduk di ruai. Tekala nya mega orang rumah panjai pelalu mansang nyau penuh dedat udah nya tadi nunga temuai ke datai. Laban meh nya udah temu ngintu diri deh. Tebal agi sida dia. Au udah nya tadi lalu dinah ke orang utai dempa disibur ngena ai tuak mega. Enda nyalah baka kitai eka ngelalu ke penatai temuai. Endang dintu chukup basa meh nya semina kena tiki ngena gendang. Au ngena tabuh. Iya menyudah terenah nya baru tu rumah Gerinang nanya ke pejalai Bala temuai ke datai lemai nya ngagai rumah panjai sida. Au nyadi unggal aku enggai kena nanya laban ke empu rumah pia mega tuai rumah mega di rumah panjai kami tu. Ari ni penatai bala kita tu tadi da unggal datai juah lemai lalu nama mega batang pejalai. Padah ke dia mah ngambika kami serumah tu bela nemu pia ke terumah Gerinang pun ke jaku. Lalu nyaut ga tuai rumah Banting deh. Au nya munggal eh nyadi aku tu tuai rumah Banting nyadi tu bala kami serumah. Kami tu tadi datai ari menua Bukit Tunggal. Pejalai kami tu endang sigi bisi. Ukai pejalai lantang tu unggal tang mereka ngiga anak mit eka udah lenyau enda temu kini tunga. Agi kita ingat pelaba ke aku taja pa kita enda ngelala mua aku enggau kami ke bukai. Kami tu mah eka ngemai anak igat berinau ngendu bungai suba udah kada. Pia ku iya. Au ninga temuai bejaku munyi nya tadi udah madah ke batang pejalai mega sereta madah ke diri empu orang ke ngambi uchu terumah genang nya empu meh nya. Ka penda pia iya gendu bungai anak seduai enda pia tuai beki bini. Lama terumah gerina enda pemunyi. Ukai reti iya tu tadi pedis ati tauka bedendam bala menyadi. Tang enda nyangka sekali kali Orang iya ke udah naban ke uchu iya suba tau tedatai ke iya lalu madah ke uchu iya tadi lenyau. Nya, dini enda tekenyit deh orang empu. Nyau kelama nya baru iya nimbal baru. Deka nentu ke pengamat jaku orang nya. Apu, enti pia unggal. Tusah ati aku. Kebuah pia, laban nya endang sigi uchu aku. Nadai uchu kitai nya ditu unggal. Pia ku Terumah Gerinang. Nyau lama sida enda bejaku. Engka tang ngiga buah runding menya kini. Kelebih agi nyau tusah ati laban pengelenyau tudah junau tadi. Enda temu kini penunga. Nadai ko ensera. Enda ulih giga sida mah tudah junau bala wai menyadi. Tak semina nemuai diri ke aja sida ke dia tadi nya ke ngeretai kediri. Dia deh. Apin tengah malam dia da sida terumah banting lalu madah diri mupuk pulai. Ngai nyadi lama pia ku jaku. Au diatu kitai enti nyau ngenang pendiau junau laban nya udah ditemu kitai nama. Au pengelama tu tak sida apai enggau indai iya mah sida aki enggau ini iya mah ke dikenang kitai enda pia. Nyadi ke bendar iya junau tu ukai lenyau ngapa bala wai menyadi. Tang meh bejalai nitih ke orang dia. Bekenya ko. Au. Nyadi kitai nyu ngenang pengawa seduai mindai ke nyawa pagi hari ke. Lebuh tudah junau tu tadi ke merebuk ke genuk iya udah nya tadi iya mudah penuh. Lalu mansang iya ngagai kerangan. Kebendar iya, junau tu tadi ditarit orang nya alai genuk tadi labuh lalu pechah tepambar. Ditarit orang dia tadi lalu dima orang ditaban ke orang. Nya alai indai enda ulih meda tak tekala nya mega junau tadi lesap. Nyau nginsu mit semit tubuh junau deh udah ke telentang lalu tegali laka-laka di kerangan dia. Au junau tu tadi nyau rindang nya bemain ba tanah mah din di puak kampung nya tadi enda nemu kitai dini enu menua nya. Tak bemain sehari-hari nyadi dia tadi bisi langkau sebuah nyadi langkau nya diwan apai tuai enggau indai tuai orang siku udah nya tadi bisi anak seduai agi mit. Empai ke seduai entu tuai enda tau. Ti baka umur kitai ke diatu uhh 30 lebih 40 lebih pia mah. Nyadi anak mit nya tadi endang sigi serambau enggau junau empu enam taun. Nya ulih orang ngangau belama seduai ke bemain dini enda pia deh. Makin lama makin jauh sejauh seduai ke bemain tak begagai enggau pangan diri empu. Tak main belalai dia seduai, belai sebelah pun mengeris nya dia. Nama enda nya. Sebelah keruang ga seduai. Kadang tadi nyulih ngiga seduai ke bemain din nah. Nyu tiga tanjung pa penyauh ari kandang uh, langkau nya dia. Sapa orang nya bala wai menyadi? Nah. Bisi bala kitai nemu peleba ka aku. Tak pendiau tak bekenya endur menua tak bekenya. Bunsu ruai eka enggau junau tu bemain. Nyadi anak mit enggau main nya tadi orang indu nya. Nya mah rengayan bunsu ruai bala menyadi. Kebendar iya. Nyadi nyau lama tudah junau rindang dia nyuna ingat ke indai agi nyuna ingat ke menua agi mia tadi. Rindu amat iya dia tadi. Sekumbang iya ke dia mayuh amat utai diajar apai tuai orang nya kelebih agi bekaul enggau pengidup. Ni pengawa kitai ke lelaki tu kelebih agi pengawa kitai kelia mah Endang sigi diajar orang nya magang ngagai tudah junau endang sigi genap nadai ketinggal. Nya alai nitihka hari mega bulan beganti bulan, taun besilih taun nya baru junau tu nemu diri empu. Kelalu lama diau ba menua nya. Nyadi iya mih nya udah berangkat bujang. Endu Rengayan mega udah berangkat dara. Nya alai, engka da pagi siti dia dapai endu Rengayan Bunsu Ruai ngangau tudah Junau. Udah ketemu ngintu diri di Junau duduk ba pugu tanju di langkau nya dia. Ngambi ambun pagi menya. Tak beribut muput nyamai bendar tak berangin asai tubuh tak lempung. Asai. Igat. Kitu dulu nuan tama ke langkau kitu. Nyadi aku tu bisi utai deka dipadah ke nuan. Nyampat ke agi pia ko. Au aya anang guai pia ko Junau. Nyadi meh nya Junau tu tadi benung nginsap pia ke bayam merunding diri empu. Udah nya tama iya tadi. Nama utai diaya. Nyadi pagi nya mega ko ensera endu rengayan enggau indai nadai dilangkau laban seduai tu tadi ke nurun nyawa ke pendai di baruh nyedin. Lalu bejaku aya iya nya tadi. Beketu iya igat. Nyau lain ga tebah jaku aku pagi tu ngagai nuan nyu baka ke muru nuan. Tang meh igat. Sehari tu mah hari kepenudi nuan nguan menua kami. Nya alai, aku endang sigi ngasuh nuan pulai ngagai menua menyadi aku di Bukit Tunggal laban udah datai maya nuan ngatur pengidup diri empu. Tang ngigat ke ingatka jaku aku tu. Anak enda nuan pulai Bukit Tunggal laban indai nuan sigi meruan ngenti penatai nuan din. Lalu pia mega, semina nuan mega ulih ngatur pengidup kita sebilik laban indai enggau apai nuan enda begulai diatu sepengelama nuan ke nguan menua tu. Ari nuan kada munya. Nya alai, mupuk nuan ditu iga. Nyadi bekal nuan dah diperadu ka aku nya dia. Anang nganti endu enggau indai meda. Pia ko aya nya tadi madah ngagai tudah Junau. Nyadi Junau tu nadai ga jaku agi. Enda nyaut seleka mukut, enda sigi nadai mantah, nya alai lalu angkat dia dibai iya ga mak iya tadi. Iya meh lebuh maya Junau tu tadi deka nurun ke tanah nya kin, dia Dayak lalu ngangau ke iya baru. Igat! Anang guai Igat! Pia ku iya. Nguing tudah Junau ke belakang tadi ninga aya ke ngangau. Tenda ngadang dura empu peda tak ditumpu aya iya ari tanju. Nya bala wai nyadi. Nama tak kasar endar ga bungai pagi nya. Udah tu ila te deka nemu leban pia mega. Ensera endu rengayan bunsu ruai kitai baka ke lemai tu kira ke dilengka dulu nangka tu au. Nya benung manah amat jalai ensera kitai ke bendar iya. Tang sengaja dileka ke aku ngambi kepala kitai nganti. Baka nya iya. Anang anu aku bala menyadi au sigi baka iya anak temuai deh. Sigi netau lama ai duduk nunga kitai. Au di puak tikai di ruai tadi. Tang sigi datai baru iya dah. Sigi nemuai iya. Anang irau. Anak temuai endang sigi enda bula ke semaya. Taja pan iya tu tadi. Semina datai sangkai nemuai enda lama enda bemalam. Au meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke udah nunga, udah ninga ke ensera kitai mega baka ke lemai tu taja pa kitai begulai enda lama. Nganti kitai ke begulai baru mending ke tampung ensera tu kena ke pagi pegila. Au share kongsi ke link video ensera kitai tu ngagai bala kitai ke bukai ngambi ke bala sida tadi. Sama bela ulih ninga Ensera kitai sereta nemu mega channel YouTube enda temuai endang sigi palan ensera kitai merindang kitai ngena ensera kitai Iban tiap pagi tiap lemai. Au nya aja bala wai nyadi arap udah teperindang aaa arap ke jenak mega tinduk malam tu bulih kenyap kelantang dani pegi pegila. Enggau tubuh ke gerai, tubuh ke nyamai sereta bejalaika pengawa mujur hari pagi datai ke lemai. Au nya aja, mupuk aku, selamat malam. Tuh, udah abis pia, agi belaya amai magi iga.